Inggih, majeng ring para pamiarsa sané mangkin lanturang titiang antuk pupuh durma satmaka panyawis makadi atur Sang Darma Wangsa. Om Sang Hyang Indra Suci. Nggih, sugra pakulun titiang majeng ring Ratu Hyang Sesuunan titiang, Ida Pamekas Sang Hyang Indra. Yukti sampun Makadi pitakén titiangé puniki sané uningayang ring Ratu sakadi mangkin, napiké yukti-yukti makadi baos ibu sakadi asapunika? Kadi baos Betara. Napi malih makadi ketél pawecanan Ratu Hyang Batara? Suarga pacang kacawis. Manut tekéning sila solah sané ayu ring jagaté punika wantah wiakti punika sané kabaos suarga sané pacang kapanggihin. Ring sang purusa. Luihing dana. Sukerti. Majeng ring sang purusa punika sané luihing dana, sané luih sukertinnyané, ya. Sampun napi tatujon singgih Batara. Malih sané mangkin titiang mapitakén titiang ring Ratu Batara, sapunapi punika sané pinaka tetujon micayang suargané? Micayang suarga luih. Jati-jati durung kamanah antuk titiang, riantukan Paduka Batara micayang suarga sané mautama, suarga sané luih. Ring Sang Duryodana. Dados sakadi asapunika kapicayang majeng ring kawéntenan Sang Duryodana. Nista dama kalintang. Yén té uningayang uningin titiang ring parisolah Sang Duryodana rikalaning wénten ring mercapada. Ngayuakti punika sesai maparisolah nista. Duk ring mercapada. Nguni. Nénten naenin rered-reredan makadi pas parisolah Sang Duryodana irika malaksana sané cacat irika ring jagaté. Ya. Momok angkara. Sakitamanda kapti. Setata maparisolah momo angkara, sakita karep punika ngamargiang pikenohnyané, napi kaulatiang ring jagaté madasar tekéning antuk socorah momoné. Ya. Niga malih corah ipun Dursasana. Wénten malih sané mangkin sané jagi uningayang titiang, inggihan corah ipuné Sang Duryodana. Mangaredesang Drupadi. Sané nganistayang pisan makadi solah jatnyané punika rikalaning ngeret kawéntenan Sang Drupadi. Saha nglalungan. Malika punika sané dahat punika nganistayang nglalungin kawéntenan Ida Sang Drupadi. Nyemplungan Werkudara. Malih punika wénten parisolah sané nista nyelempungan makadi adin titiangé Sang Bima. Ring tukadsa rayu nguni. Jagi mayanin makadi adin titiangé Sang Bima, irika kacelempungan ring tukad srayuné duké sané riin. Nunjel Sang Bima. Ring jatu graha ning Alih jagi nunjel adin titiange Sang Bima ring jatu grahane duke sane dumun. Nah.